Ti am helpu? Ti eistedd i fyny. Reit sa. Da chi'n barod am y stori yma? Ie. Da chi'n siŵr? Ie. Gwych. Wel, dyma ni stori am Ewinedd y Diafol. Dyna oedd yn galw rhain ystalwm, Ewinedd y Diafol, sti. Ti'n gwybod pa lliw ydy'r diafol? Du. Du, yndi ma. Ti'n gwybod pam fod o'n ddu? Oedd o ddim yn ddu wreiddiol, cofia. Un tro, roedd y diafol wedi symud tŷ, ac roedd o'n byw mewn ogof uwchben Llanddulas. Mae Llanddulas wrth ochrau Bae Colwyn. Forcw. Reit. Ac yn fanno, roedd o'n byw ac oedd o'n cosi straen a strencs i pawb yn ardal Llanddulas. Felly, roedd nhw i gyd at ei gilydd ac oedd nhw penderfynu gwneud wbath amdano fo. Fe ddaru nhw gan cael drymiau a pethau fel hyn. I wneud sŵn a pethau sosbanu bangio efo'i gilydd mwyn wneud digon o sŵn i dychryn y diafol. Wedyn oedden nhw cripion cropion tu allan i'r ogof. Disgwyl yn barod, rhaid. Ti'n barod? Ti'n gymryd hwnna? Ar ôl 3, ti'n rhaid sŵn mawr a'i clapio gweddi barod. 1, 2, 3. Wel, gafodd y diafol sioc ddara o neidio allan o'i wely, ddara o rhedag allan trwy drws yr ogof a bang, crash baglu lawr a lawr a lawr yr all. Nes ar y gwylod, roedd na swmpath o fwd anferth, mwd du. A dyna lle ddara o landio, splat! Ar ei wyneb, i fewn i'r mwd du bitch. A dyna pam mae'r diafol yn ddu hyd heddiw, a pam dydi o ddim yn hoffi mynd ar gyfal Llanddulas. Ac os na di edrych yn fanna, ti'n gweld pa liw sydd o gwmpas yr Ewinedd?